Tēnā tātou e nā hau e whā. He karakia tēnei. He mihi hoki ki te ao tūroa. Whakataka te hau, cease the winds. Whakataka te hau ki te uru. Whakataka te hau ki te tonga. Kia mākinakina ki uta. Kia mātaratara ki tai. Kia hī ake ana te ātākura. He tio, he huka, he hauhū. Tihei mauri ora. Kia ora e te whānau. Tihei mauri ora. Tino pai Matariki. Ok whānau, let's give this a try together. Read the top line. This is a karakia. Acknowledging our environments. Cease the winds from the west. Cease the winds from the south. Let the breezes blow over the land. Let the breezes blow over the sea. Let the red-tipped dawn come with a sharpened ear, a touch of frost, and the promise of a glorious day. Sneeze! Tis the breath of life. Let's try that again, whānau, reading the bottom line. Let's read the bottom line together. Come with me now. Whakataka te hau. He mihi ki ngā atua, me te ao tūroa hoki. Whakataka te hau ki te uru, whakataka te hau ki te tonga. Kia mākinakina ki uta, kia mātaratara ki tai. Kia hī ake ana te ātākura he tio, he huka, he hauhū tihei mauri ora. Ka pai e te whānau, this time follow the numbers in the middle and this is how Matariki learnt it. I'll leave it to you, here we go, let's get started together. Karakia tuaono whakataka te hau, following the numbers in the middle, Ranginui, rāua ko Papatuanuku, you're on your own, whakataka te hau, whakataka te hau, kia mākinakina, kia mātaratara, kia hī ake ana. Te tio. Te huka. Te hauhū. Tihei. Mau. Oh, ka pai koutou, ka pai e te whānau. Kia kaha ki te kōrero uh, i te reo Māori, i te reo rangatira. Uh, kia pai tō koutou rā. Tihei, mauri ora!